Dyma ddarllen o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Ioan, y briodas yng Nghana. Y trydydd dydd yr oedd briodas yng Nghana, Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Hallodd y gwin, y meddai mam Iesu wrtho ef, nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi hi, wraig, beth sydd a fyny di a mi? Nid yw fy awr i wedi dod eto. Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, gnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr, wedi gosod ar gyfer defod glenhad yr Iddewon, a phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant hwy hyd o'r ymyl. Yna meddai wrthynt, nawr, tynnwch beth allan, ac ewch ag ef i lywydd y wledd. A gwnaethant felly. Rhofodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble yr oedd wedi dod. Bod y gwasanaethyddion a fynd tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodfab, ac meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna pan fydd pobl wedi meddwi y gwin salach, ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana, Galilea. Amlygodd felly ei awgoniant, a chredodd ei ddisgyblion ynddo.